Norbert . Härra Koolman . Wow. Nii ametlik . Kas sa oled valmis roboteid hävitama ? Kõige intensimaks mänguks oma elus . Kõige , jaa , täpselt , täpselt see asi . Ma ei ole korraliga mänginud veel , nii ma mõtlen selle teema . Lõpuks ometi . jah . Shiitake . I m gonna take the shiitake . Kus me ? Me tegime bossi , jaa õige , me tegime bossi ära . Holy hell . Android . ei , Assault Android Cactus on kahe kangi tulistamine , bullet hell , šmup , whatever the fuck veel saab ta olla . Vau , mingid uued kastikesed on . päris intens . kogud , kogud asju , annad tüüpidele pasunasse relvaga ja siis , siis on hästi , hästi tore olla . no , ossa raive . korralik kuradi see . Vau , ma sain patarei . Gangbang öeldakse vist selle kohta . ma sain surma . ma sain ka juba . nii , nii , nii , nii . siin on väike boonus , mis annab firepower'it , rohkem firepower'it kui vaja . okei , mitte kas just vaja , aga ikkagi piisavalt palju . see on nagu väga-väga intensne . päris keeruline isegi nagu . rääkida isegi . sest et sa pead nii keskendunud olema selle peale , et kus sul tegelane on . Õnneks meil on praegu siuksed tegelased , kes ei ole otseselt väga siuksed mürarikkad . Wow. kutid , ei taha , op, ei taha absoluutselt , absoluutselt ei taha , mis toimub ? liiga palju . natuke liiga intens praegu . liiga palju . Au , jälle . no , jep . Give me that . kasuta oma seda superit rohkem , see on väga , väga kaitstud . ma juba hoian achievement ja värki . mul on siuke tunne , et . Destroy M7 enemies with railgun shot . ma lähen ESL-ile ära , nagu aitab küll , mis ma ikka siin oma talenti raiskan . jaa , on Assault Android Cactus e-sports . professionaalne . miks seda ei ole , on mul küsimus . see on nagu . ma eeldan , et see oleks . üks parimaid . see oleks tulemuse peale tõenäoliselt , numbrite peale . jep . palju sa suudad ? op . kurat , need pommid . meil saab vist aku otsa . Never mind . mina sain otsa . Joink . opa , kurat . Need pommid nagu , ma näen neid . nii halvad . nii halvad on need pommid . nii halvad . väga halvad . nii halvad . väga halvad . aga pole hullu . Nonii . Vau , nüüd ta , oi , see ei ole üldse hea relv nende jaoks . ma olen surrounded . Nice . Not so nice . oi . kus nüüd alles tuleb ? Jesus Christ . mis juhtus ? mis äkitselt juhtus ? ei meeldi . kutid , ei meeldi üldse . okei , please. oi , angel wings või speed või mida iganes . Jesus Christ , need vennad on ikka . ütlesid . seda ka . seda niikuinii . ja meil sai aku . ja . ei , see Android pole hea , pane Android see . proovi muid pihve . ma tahaks ka mingit intensiivsemat praegu . Need olid natuke siuksed liiga . võtan klassikaline kaktus . Cacti . Cacti . Starts on ka siuke kaugelt , nii et vana hea Holly läheb . Holly . Holy shit . Nüüd läheb pildumiseks , võib öelda . mis asi siis oh. ? What the fuck is that ? räigelt . What the fuck is that ? räigelt halvad vennad lihtsalt , nagu . kus need eelmine round olid ? mida ma eelmine round tegin , miks nad ? Nad on ilmselt kõik minu peal nagu . okei , võib-olla tõesti , ei taha . saage surma . põhimõtteliselt tegelikult . miks kõik on , miks , miks see kõik on siin ühes kohas ?
lasin oma cannonballi välja nagu. Palun, cannonball teeb haige. Palun tulge eest ära, miks te kõik ühte kohta nurka tulete? Miks on vaja teid siia nii palju? Ma mingi ärkan ellu, et ma saan ka surma. Ma lihtsalt sama rounded nagu. Sama on see oli väga halb koht, kus me lihtsalt olime praegult. No nii. Oh my god. Ma ei saa sest mushroomist jagu nagu. Esimene puhkhetk. Jou, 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 need sinised. How about the take a time out nagu? Äkki ei tuleks siia üldse, äkki ei tuleks teiste õue peale kaklema, nagu mingid tropid. Tule eest ära! Mitte... Battery! See oli väga close call. Kuule, magneti. Täpselt sinna sihtmärgi peale. Right. Nii. Jah, põhimõtteliselt ei taha. Võta aku. Sa tead, et sa võid nii mitte korda surma saada, sa katlesid punkte selle üles. Aga sul on nagu see battery, mis on nagu selle ülevalik ka jätas. Ja siis need valged asjad, neid kogudest sul tegelikult saab levelit, aga kui sa surma, siis nagu sul levelit kõik kaovad ära. Eks siis... Mine mujale! Siin on hästi halb näha asju. Siin on suhteliselt halb näha asju. Siin on väga palju müra nagu. See on suhteliselt halb level. See on selle jaoks suhteliselt halb level. Või meil see? Nagu, siin on raske keskenduda, raske näha ekraani väliselt tulevaid asju, nagu näiteks need tüübid siin. Siin on see hea, et siin tuleb absoluutselt igal poolt vastus. Aku. Saime. Garm! Tugestrep, palun ärge, loopig neid pomme mulle nakku, eks ole. Tussi. Nonii. Mul üks elu. Ei ole vaja. Poisid, ei ole vaja. Aku. Olemas. Garm! Palun istra. Ja nüüd sina siin. Ärme nüüd. Nori tüli rohkem. Ei ole vaja, ei taha neid pomme. Ei taha neid pomme üldse. Sina ka, mine. Oba! Aku, palun, anke aku. Jah, üks roheline, palun. Okei! Lähme proovime MLG versiooni, jah? Sa tahad seda teha nii väga first personis? Noh, või jätame selle natuks hiljemaks. Paneme ühe korra veel, või? Paneme ühe korra veel. Ma ei saa, ta teeb liiga vähe tahamist. Okei, Jesus Christ. Piki! Jah. Mõtlen seda. Mõtlen korra. Starts oli tegelikult nagu okei, aga ma olen Coral. Okei. Ehk saad paremini hakkama kui mina. Sa lihtsalt on halb. Let's face the facts. Sa pead nagu kogu aeg kõrtuma seda asja. See on nagu nii katki kui võimalik või seal. Kutid, ei ole vaja. Jaurata nii palju. Jop, ma olen lihtsalt nii keskendud. Oh no! Tugi eest ära! Jesus Christ. Nii, tulista nüüd neid. Tulista neid natuke selga ja näkku ja igale poole! Neid pomme ei oleks üldse vähe. Neid ei oleks nagu üldse vähe. Need pommid on nagu väga... Natuke halvad. Väga halvad. Fucking hell! Okei. Mida? Ma sain surma mingist asjast ja ma ei tea, mis... Düsenteeria. See on mul emmi. Nii, poisid! Paluksei! Ma ei saanud... Kus ma nagu... Siin on neid hästi palju neid... Nürbel! Raketi poisse on siin hästi... Türi, Paide ja Viljandi! Kõik korraga. Nii, nüüd tahaks küll molli anda kellelegi. Eriti sulle näiteks Hossa juudes. Peaga valla kukkud kuskil. Oh no!
oh no , oh no , võta , võta kõik asjad , võta kõik asjad vastu . ei , ei , ei , minge ära , minge ära , minge ära , jätke mind rahule . kutid , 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 ei taha pommi . miks on vaja olla nii tropp ? miks on vaja olla pomm ? miks on vaja olla tropp ? miks sa oled pomm nagu , ära ole . Tugi seda palun , aitäh . akud vaja , akud vaja , akud vaja . Nii . tule istra! Kill everything! See on nagu literal carnage lihtsalt. Jesus Christ. See on... Hell on earth! Miks on vaja olla drop? Nagu need suured on nagu räiged emmid lihtsalt. Nad vajad oma neid plahvatusi ja siis neil on veel see värdjas miin nagu. Jaa. Ja see on nagu... See on nagu overkill veits. Kutid, see on nagu liiga palju. Ei ole vaja olla siuke overachiever. Jaa, ärge olge siuke. Kellelegi ei meeldi sellist. Te ei taha olla siuke muskli nagu... Siuke räme flex lihtsalt. Jaa, nagu... Drop! Okei. Oh! Ma jooksin battery eest ära, mõtlesin, mis teema on nagu. Kus sa need tükid on? Sina siin. Ei ole vaja, ei ole vaja. Suustid ära vaja. Ei ole siin ka vaja. Wow, wow, okei, battery on low. Andke battery. Jep, võta. Miks neid nii palju on? Oh, I went up. Need laevad on räiged halvad. Jesus Christ, oh bled, oi blin, oi bled. Poisid, nüüd läheb kiireks, nüüd läheb kiireks. Panen, panen, läheb patri! Mine! Nii. Ei taha! Juudas! Patri! Sina oled läheb. Ma sain surma. I died. Aga sa said selle kätte anda. Poisid. Oi, tule siia! Ei tule siia niimoodi! Ei tule siia niimoodi jaurama! Kutid! Kutid! Ei! Kuti! I got the battery! Mine nüüd ellu ja ärka ellu ja ära jaura. Mis asi sina oled siin? Miks sa siin oled siin? Miks see siin jätkuvalt töötab? Jeesus Kristus. Potilistus. Shut down everything, please. Oh, laser boy, big laser boy. You go down. Battery. I got the battery. Shut down. Kas saab läbi? Enemies remaining, kuskil on üks tüüp veel. Ja sina oled siin. Mingi välja campis nagu. Räme camper. Vaata, kõigest 200 tõets paremini. Mõni ütleks, et õpi mängimast. Aga mina olen viisaks ütlen, et hea töö. Mõni ütleks, et pole ma supi mul kinni. Ma saan, et see tähendab great prantsuse keeles. Jah. Straight. Straight. Completed. Meil on väga head. Meil on suurepärast, meil on lihtsalt fantastilised. Kas me näitame MLG-t ka? Ei, me teeme seda kunagi teine kord. Ma arvan, et see on seeria. Seeria? 20 osaline seeria vähem. Tai, üks level tehti. 20 levelit veel. 20 tükki veel. Aitäh teile kõikidele. Assault Android Cactus on igal platformi saadal välja arutanud Nintendo Switch juba ammu. Väga, väga energiline mäng. Yes, nagu ekraanilt näha. Jah. Eriti see tšiksi. Jah, ta on... Ta on nii energiat täis. Jah. Ok, tšau. Tšau.